Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ишаҳдыруа еиԥш, ҳажәлар 1900 шықәсаз арыцҳара ду рхыргеит. Аҭоурых аҿы уи амҳаџьырра ҳәа ҳашьҭоуп. Уи ахҭыс шыҟалаз иадҳәалоу азҵаарақәа рылацәажәараз уаха дсасны даҳҭоуп арепатриациазы аминистр ихаҭыԥуаҩ Гәыгәыца Џьакырԥҳа. Гәыгәыца Шьаликәа-иԥҳа, бзиала шәаабеит. Хәлабзиақәа, бзиара шәымаз, бзиара жәбап. Издыруеит, иара ҳатрагедиа ду, амҳаџьыр ҳәа ҳзышьҭоу, иадҳәалоу иакымкәа-ҩбамкәа ажәабжьқәа шанышәҵахьоу, макьана ҳара иаҳзымдыруа. Убарҭ рыла ҳалагарц сҭахын. Ииашаҵәҟьан, ҳаԥсуа ҭоурых аҿы зегьы реиҳа хьааны, ишәахсҭаны иаанхаз, зегьы ирыхҳәозар ҟалап амҳаџьырра атема. Убри атема ашәышықәсақәа шцахьоугьы, изызҳауа аҿар ирхамышҭразы, убрахь ҳхьаԥшны, ҳалацәажәаны, убри ахьаа иахьагьы ишҳацу рдыруазаразы иҭҵаалатәуп. Убри инамаданы ҳара абри амузеи аҿы Гәдоуҭа ҳалагеит убасҟан амҳаџьырра зхызганы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рҭоурыхқәа ранҵара. Аиаша шәасҳәоит, имаҷӡам убри еиԥш аҭоурых аҿы ицәыргам, иахьагьы абиԥарала еимдо иаарго иаанрыжьыз. Убри аҟаҵара аидеиа ҳара ҳастудентцәаз ашықәсқәа раан абри Владимир Платон-иԥа иҿынтә ицон абри амҳаџьырра, дара рыда ԥсҭазаара Аԥсны ишамам, убри абасҟак агәы иаҳаиргон, убри ҳастудентра ашықәсқәа раангьы убри ҳалагахьан. Сергеи Лада-иԥа Зыхәба дҳацҵан, абри ақыҭақәа рышҟа ҳцон абарҭ ажәлар рҳәамҭақәа еидаҳкыларазы. Убраҟа еснагь иҳаҵарҳәон, убарҭ ажәлар рҳәамҭақәа инамаданы амҳаџьырра иазкугьы ишәаҳауа анышәҵала, абарҭ зегьы хымԥадатәуп ҳәа. Ииашаҵәҟьаны убри ҳаналага даара интерес шьҭаҳхит. Уажәы саланагалар ҳәа сшәоит, абри Гәдоуҭа араион аҿы абри игьежьыз рҿынтә, 158 ҭӡы иҟоу рҿынтә, убарҭ ҳахьнеиқәаз, иахьа исҳәарц сылшоит, абри амузеи абыржәы иаадыртуа аҿы убраҟа ишышьҭалахо еиҳарак рыхнышьарқәа ааргон абрахь Аԥснынтә иргаз. Убас амузеи ашҟа иааҳгеит еицырдыруа Аԥсны жәлар ркомпозитор Руслан Агәмаа ибду иаб иахган уахь Ҭырқәтәылаҟа ишьҭыз, нас 10 шықәса рышьҭахь игьежьны иаанхаз ихнышьар, убри убра қьаад абасҟак ашәышықәсақәа абри ибду ианиҵаз аанханы, иара уа Руслангьы иациҵеит, абри ҳҭоурых ҳхамышҭразы иаагоу хҭысуп, абри ҳәа ианҵаны, уи рыжәла иадҳәалоу ахҭысгьы рацәоуп. Убас данаҳҵахьан Ахьиба Шаликәа ҳәа захьӡыз абри ажәла Аԥсны иқәыӡӡаз Мгәыӡбақәа рыжәла иадҳәало. Убас дыҟоуп иахьа Габраа Славик ҳәа ибду иаб игәараҭаҿы иргаз уахь, нас аҳ ибзоурала иргьежьыз Аԥсныҟа уҳәа ирацәаӡаны абарҭ ахҭысқәа ыҟоуп. Ишәҭахызар акы алкаан, аха Ҳазааҭгылап. Акы ҳазааҭгылап. Абри иаҳа алегенда шҟа ихоуп ҳәа азгәарҭоит, абарҭ искьыԥхьит дара еиҳараӡак, аха аҵыхәтәан абри ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы акомитет усҟан иҟан, иахьа аминистр, 25 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ирылаҳәан аконкурс. Абри абыржәы ишәасҳәо, абри Габраа рҭаацәа ртәы, убри аԥхьахә агеит убра. Абри убас иҟан, амҳаџьыр, ишәгәалашәоит, аԥсуаа шәны ашьхаҟа ихәнон дыргьыргар ҳәа, аамҭа-аамҭала еиуеиԥшымыз аамҭақәа раан инырго, зны иаанкылахон, зны ицон, аха аҭырқәа инапхга аурысқәа реибашьра иацәшәаны иҟан. Ус ала-мала хәыҷгьы адәахьы иоурышьҭӡомызт абарҭ ашьхаҟа иаҿынхаз ауаа. Аха аамҭа абас хәыҷык шыҟаз, иара ибду иаб излеиҳәаз ала, 13 шықәса ихыҵуан усҟан, иахьа 80 дреиҳауп исзеиҭазҳәоз. Ус иҳәеит, абри Аҳмеҭ ҳәа дыҟан, ахәыҷқәа рҽааибадыркын аҳәара ҟарҵеит, амшын ашҟа илыбааны рҽыркәабарц. Амшын аҿы иахьлыбааз, ахәыҷқәа ирацәаны амшын иҭалеит, иҭыҵит. Ианҭыҵ ашьҭахь абри Габраа аҷкәын имаҭәақәа аҟәраҿы иқәԥсан. Иара дрымбаӡеит, аӡы дагазар рҳәеит, анахь рҳәеит, ихәнан, усҟан шьапыла акәын еиҳарак изныҟәоз, иааны ирарҳәеит, иҟалаз аԥшаарақәа рацәаӡаны иҟан, аха ихабар аӡәгьы ирымбаӡеит. Абас аамҭа ԥыҭк ицеит, абри аҷкәын Габраа рҿы уаҩԥсы днаишьҭит, Чачба. Абас шәыҷкәын ихабар Ҭырқәтәылантәи исзааит ашәҟәы, Агабраақәа иреиҳабу аӡә дааир сиҳәоит ҳәа. Абри Агабраа абра данааи, иреиҳәеит абас рыҷкәын иԥсы ҭаны дшыҟоу, 10 шықәса еиҳаны ицхьан ари аҷкәын, дахбыџхахьан. Нас абри излеиҭеиҳәо ала, абри даныргозгьы джыцәӡа дыҟан, иԥсадгьыл идыруан, ибызшәа идыруан. Абри дахьнанагаз амал зегьы ыҟан, аха еснагь дҵәыуон абри ахәыҷы. Ималгьы умак абри адунеиаҿ иреиӷьыз аҳамҭақәа изааигон рҳәеит, аха ҵыхәтәан дышҵәыуоз аб ианиба, данӡааӡоз, сара акызаҵәык исҭаху сани саби рахь сгьежьыроуп ҳәа иеиҳәеит. Убасҟан абри ихазы иӡбеит иара диргьежьразы, аха абри дызлеигазгьы дызлацогьы ахәԥса ршәар акәын абарҭ Габраақәа. Абри Чачба ус реиҳәеит, шәара ишәылшо еизыжәга, саргьы сшәыцхраауеит ҳәа. Убри даргьы дрыцхраан, абри аҷкәын дыргьежьит Аԥсны. Ҭырқәтәыҟа Аԥсныҟа дааргеит. Убри Аԥсны данаарга, аҭаацәара далалеит, иахьа Гәдоуҭа араион аҿы Габраақәа иҟоу убарҭ ихылҵыз роуп. Ҭырқәтәыла ирацәаӡоуп дара усҟан иҟаз. Убри данаауаз, абри Аԥснынтә абри аҭырқәа, абри ахәыҷы дызгаз, инаргақәоз, ирфоз аныҟамлаз, ирқьқәоз, имақәоз, зегьы идҵаны, сара усгәаламшәаразы, еснагь уара иуцзаат абри, сара абзиара узеиӷьасшьоит ҳәаны, асааҭгьы ииҭеит, аҳамҭагьы ииҭеит абри. Убарҭ рызегьы Гәдоуҭатәи амузеи ииҭеит иара абыржәы зыӡбахә сҳәо. Убри иахьа агәараҿы иҟоу, зегьы иҳәеит, абиԥарала еимдо иааҳгоит, агәараҿы аҵеџь дуӡӡа гылоуп, 1910 шықәсазы, абыржә сымҩашьозар, иҟаҵаны иҟоу. Убригьы убас иҟоу ахьаақәа зцу аҭоурыхқәа рацәаӡоуп, убарҭ еидкыланы, абас еиԥш агәаҳәара сымоуп, Гәдоуҭа мацара акәымкәа, араионқәа зегьы иҿы еидкылазҭгьы, уи даараӡа акры уазҳәо, насгьы ҳара аԥсуаа ус ҳабиԥарақәа шьҭантәи абиԥарагьы рҵәахозар акәхап, аха аимдара, абри аиқәырхара, акәакь аҭара, абри мҳаџьырра ахьаа иҟаз ааныжьра, убри зегьы ҳнарбалоит абарҭ аусумҭақәа зегьы, сгәы излаанаго ала. Ҳҵарауаа ахатәрақәа Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа иоума, Шьалуа Денис-иԥа иоума, Иури Гәдиса-иԥа Аргәын иоума, даараӡа аџьабаа рбахьеит ҳдиаспора аҭҵааразы, ирылдыршахьоугьы шьардоуп. Иашоуп. Иҟоуп иҵегь иҭҵаатәу, рыцҳарас иҟалаз, ҳара зны-зынла абри анҭаҳҵаауа ҳанахәаԥшуа, ганкала ҳахәаԥшуазар ҟалап, избанзар иахьа иаатуа иалагеит Ҭырқәтәыла архивқәа, Топкапы архивқәа, уигьы машәырны иҟамлеит. Иахьықәҵаз абрантәи, иахьынтә иахыргоз рҭыԥқәа иахьану, абри уҳәа жәлацыԥхьаӡа инеины иазҵаар, уҩыза алшара рымоуп аҭҵаара. Уи инаҷыданы иара 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа адокументқәа ааԥшуа иалагеит. Даараӡа ирацәоуп, убырҭгьы ҭҵаазар, иҟалап иҵегь аиаша ҳазааигәахозар, иаҳа еиҿырԥшны. Изныкымкәа Ҭырқәтәыла нас цахьеит, иаҳбоит аҭаацәарақәа ирымоу абрантәи иргаз рабдуцәа, урҭ рабдуцәа аххьақәа иӡахны иҟарҵо араӡын ала, ахьырахәыц ала, иара убас архнышьнақәа, ачуанқәа, ақәабқәа даараӡа ирацәоуп. Ҳанрыҳәалак, абри иауазар амузеи азыҳәан иаҳҭахуп ҳәа, урҭ даргьы еилаҳкаауеит. Ус рҳәоит, ари ҳабдуцәа рҟынтәи абри ргәалашәагас иҳамоу абриоуп ҳәа, ҩнаҭацыԥхьаӡа измам шамахамзар аӡәгьы дыҟаӡам, убарҭ акәакьқәа ҳҭоурых, иуҳәар ауеит 1900 шықәса иаҵанакуа зегьы убраҟа иҟоуп ҳәа. Абри зегьы изхысҳәаауа, иҵегьы даҽа акык-ҩбак ажәабжь ианышәҵахьоу убарҭ ҳарзааҭгыларц сҭахын, иаҳзымдыруа. Ибзиоуп, знык абри еизарак аҿы исҳәахьеит иара абри алегенда хәыҷык иазааигәоушәа избоит, аха иҟалап, ну, ажәлар 150 шықәса ҵуеит иацырҵазар, абри Жьиба Пас ҳәа дыҟан Мгәыӡырхәа ақыҭан. Убри Пас дахганы Ҭырқәтәыла дыҟан. Даара акыр шықәса дыҟан, аха ашықәсқәа анца иара имал имаз ҭины аҭырқәа матросцәа рыла Аԥсныҟа игьежьыз иоуп. Уи диҿцәажәеит ибзианы еицырдыруа аҵарауаҩ Шалуа Денис-иԥа Инал-иԥа. Уи иҭҵаамҭақәа ииҳәаз зегьы рацәоуп. Аха абри иҳәамҭаны, нас абиԥарақәа иаанрыжьыз, абри уи аԥхьа саналагоз сызлацәажәоз, абри Мгәыӡба ажәла азыҳәа, абри Мгәыӡырхәа ақыҭа, уи сара сқыҭоуп азыҳәа, абри иара иадҳәалоу азҵаарақәа даара еснагь интерес сыман. Абри ианеизаҳгоз, абарҭ афольклор азҳанрылаз, убасҟан Ахьиба Шаликәа ҳәа Мгәыӡырхәа ақыҭан дыҟан, сааигәа иԥсҭазаара далҵит, даара акрыздыруаз уаҩын абри ажәлар рҭоурых аҵара имаӡамкәа, иаҳараӡак абри мҳаџьырра иадҳәало. Иара убас Џьыкырба Капитон ҳәа дыҟан, убарҭ абиԥарақәа рҿынтә изаҳаз гәынкыланы ирацәаӡаны издыруаз. Абри Мгәыӡбақәа рызҵаара абри Агрба Уасил ибаҟа ақәдыргылон 1969 шықәса рзы, Мгәыӡырхәа ақыҭан ашкол ихьӡ ахырҵон абри еицырдыруаз ареволиуционер. Абри ареволиуциа аӡбахә рҳәогьы ианалга, убасҟан ашкол ҳҭан ҳара. Убас дахьгылаз, абри аџь ду гылан аҵаҟа дахьгылаз, ус иҳәеит, абри ҳқыҭа зыӡбахә алаӡаз зегьы абарҭ ажәлантәқәа рҭоурых ҳәа амны еиҭеиҳәон, усҟан сышкол санҭаз акәын. Нас ашьҭахь ҳанстудентха абри данаҳҵон иара, Сергеи Лада-иԥа иҿы ишьҭоуп дара абарҭ ианаҳҵаз, иара иҿынтә рызегьы шьҭа анрыцҳау, шьҭа усҟан исеиҳәахьан аус адызулеит егьи ҳәа, аха иахьыҟоу сыздыруам. Абарҭ Мгәыӡаа ҳәа иҟаз ажәла ақыҭаҿы зегь реиҳа жәлала еиҳан рҳәоит. Нхарагьы иааиз абни аҭыԥ ахьӡ ахьамамыз азыҳәа Мгәыӡаа рхәы ҳәа иашьҭан. Нас ишнеиуаз Мгәыӡырхәа ҳәа иҟалеит. Аишьцәа Дауаԥшь иҩызаз ишәарацацәан ҳәа еиҭарҳәоит, зегьы злаз уан, еиҳәшьацәагьы рыман. Абарҭ ақыҭаҿы нас дара анааи, ауаагьы рҭрыдыркыло ажәланқәа Уарданаа ҳәа иҟоу, Уандырхәа ҳәа иаанхеит, иахьа урҭгьы нхаӡом. Абра ажәлақәа иҵегь иҟаз ыҟан. Абас амҳаџьырра аныҟала, дара амшын азааигәара инхон. Абри акәасқьа ҩнқәа аҽуаҩ дзакәшомызт, арырахә-рышәахә ҳәа. Ишыҟаз абарҭ ахҵәара анрықәшәа, рызегьы амбара ҳәа иашьҭоуп, убарҭ дара ахьеизырцоз, абарҭ Мгәыӡырхәа, Калҭа, Бармашь, егьи абарҭ иадқәаз иаҳараӡак абри дара инхо изларҳәо ала, абри амбара абаа азааигәара ҿықә акәын убра иахьеизырцоз. Хымш, ԥшьымш еиҳаны идыртәеит абарҭ ажәлар, ирфо рымамкәа, иржәуа рымамкәа. Убраҟа раҳәшьа заҵәы хаҵа дымцаӡацкәа дыҟан, 35-гьы деиҳазар ҟаларын, убас ралҳәеит лашьцәа: сыршьыргьы, сыршьац, сара ҳқьаԥҭақәа иааныжьра рышҟа схынҳәуеит ҳәа, лашьцәа ахьтәаз ралҳәеит ҳәа рҳәоит. Даара акыраамҭа иақәшаҳаҭхаӡомызт, аха нас убас жәабжьны ирҳәоит, ҳаргьы ҳаԥсы ҭаны џьаргьы ҳаангылаӡом, ҳхынҳәуеит ҳәа. Аҳәса умак ирхылаԥшӡомызт аматросцәа, рҳәоит аҭырқәцәа. Лара абри дрылҵны ацара лылшеит, дара ахьынхоз, дгьежьуеит лыҩныҟа. Изларҳәо ала, акыр шықәса абарҭ аҩнқәа дырбжьан, акыр шықәса уа дынхеит, аха лықәра ааиуа ианалага, лара лҭәымҭахь даннеи, ашықәс рацәаны ианҵа, лара даара акрылхыҵ, 80 деиҳан ҳәа еиҭарҳәон. Лгәылацәа даарыԥхьан, ус ралҳәеит: сара сынԥсо иҟало сыздырӡом. Абра аҿаԥараҿы шәахыхны, ҳан лҿынтә иаанханы иҳамоуп ашәындыҟәрақәа ҩба. Лара лыхцәи лкалҭи иҟран рҳәеит. Усҟан иԥаны ирықәырҵон, еснагь лыхцәи лкалҭи иҟраны иҟан. Сара сыԥсо саналагалак, исзымҳәар ҳәа сшәоит, санԥслак, абарҭ сыхцәқәа исықәу хҵәҵәаны, абарҭ ашәындыҟәрақәа акака рҭаҵаны, амшын илаганы иашәҭ ҳәа дрыҳәоит. Уи зыҟасҵо, сашьцәа рыԥсы ҭазар, аӡә дгьежьон, ахәыҷгьы дугьы ҳажәла зжәланыз аӡәгьы мгьежьаӡеит. Амшын аҵаҟа, мамзаргьы уа ҳаԥсқәа рыԥсы ахьыҟазаалак ари еиқәшәоит, убас иҭахуп ҳәа дрыҳәеит. Ииашаҵәҟьаны ирҳәоит дара, абарҭ ианаҳҵоз зегьы ишьақәдырӷәӷәоит, ус егьыҟарҵеит ҳәа. Дара рҳаҭгәынқәа ыҟан уаанӡа иԥсыз, ихыржәоз рнышәынҭрақәа ахьыҟаз, убасҟак аԥсҭазаара ҟалеит, еиҭазҳәаз, абри аҵыхәтәан исҳәо еиҭазҳәаз Капитон Џьықарба иоуп. Абарҭ амшын ааигәахон, есааира абри амҳаџьырра ашьҭахь иааскьо, дара абарҭ Мгәыӡаа рнышәынҭрақәагьы аанымхаратә зегьы ихнаҟьеит абри амшын. Нас иара абри ажәабжьҳәаҩ ус ациҵеит, иҳәеит, иҟалап уи аҭоурых ус аҭаххазар, иҳәеит. Анышә аҵаҟа рыԥсқәа еиқәшәаразы ҳарҭ зегьы ус ҳхәыцуеит, иҳәеит. Иахьа амшын аҿы шәынтә сааиргьы, абарҭ, абри аҭоурых сгәалашәоит, иҳәеит. Абра иацсҵар сҭахуп абри, абарҭ ианаҳҵақәоз зегьы, абри амшын еиҳараӡак ахәыҷқәа аларԥсон, зегьы абри ажәабжь уцәоу ҭзырӡыӡаауа ахәыҷқәа рыҵәаабжь абри аԥсыӡ рфаӡомызт аԥсуаа ахаан. Сара сан, сара быда ҳазҳауан, саб иԥсҭазаара даналҵ, ахаан аԥсыӡ агьама лбаӡомызт. Саныхәыҷыз иаҳзеилкааӡомызт, нас ус лҳәон лара, лабду иаб иашьа ҭаацәала дыӡхыргеит, иԥҳәыс лцәылтәымкәа дыҟан, дгәынбан. Иаб, раб, акы, иашьцәа мбаӡыкәа дцеит, дахы данцоз, абри амарӡнаҟама имаз ақҭарқәа ииҭеит, сашьцәа, сара сагьымгьежьышьа сымаӡам, сҭаацәа ара иҟоуп, сашьцәа рыла сҭаԥшны саауеит ҳәа доурышьҭит, ани арӡнаҟама имхны. Дҩеины иашьцәа баны даныгьежь, уаҳа аӷбақәа Ҭырқәтәылаҟа имцаӡеит. Убри изхысҳәаауа абри зегьы, ҳара иахьа аԥсуа ҭоурых абри аҩны иҳаҳаӡом. Усуми, иахьа ҳашԥаҟоу, аҭаацәа ани аби еснагь акы ҳаҿуп, ак ҳзаагозар ҳәа, ҳашколқәа рҿы абри аԥсуа ҭоурых иалагылоу аҿы, хымԥада, абри амҳаџьырра ҳәа ҳазҿу ихырҵәаны ирышьҭыз ирыдгьылуп абри Аԥсны. Ҳара шҳакәу ҳаиԥш, ҳара ҳамацара ари адгьыл ҳара иаҳтәӡам, дара зықәҵыз, иахықәырцаз, шьала амшын ахыркәабаз, амшын иахҭарԥсаз рыдгьылқәа ирхырҟьаноуп. Дара иахьа игьежьуа зегьы ҳнапы рыкәыршан ҳарԥылароуп. Ианакәызаалак абиԥарақәа реимадара ыҟазароуп. Уи иҟанаҵ агәалашәарагьы ыҟоуп, аҭоурыхгьы аанхоит. Ииашоуп. Издыруеит, 1980-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иакымкәа-ҩбамкәа Ҭырқәтәылантәи асалам шәҟәқәа шәзаарышьҭхьан. Убри иацыз аԥхарра, агәыбылра шыҟаз маҷк ҳазааҭгыларц сҭахын. Ииашаҵәҟьаны, убасҟантәи ашықәсқәа раан, ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет раԥхьаӡатәи аушьҭымҭацәа ҳакәын. Убасҟан убас еиԥш аидеологиа ыҟан убри ауниверситет аҿы. Абри Ҭырқәтәылоума, Џьшьантәылоума, џьоук рыӡбахә раҳар, ҳазегь ҳшьапы ҳақәыргылан, урҭ зусҭацәаз. Иҟалап, убри зегьы, абри Владимир Платон-иԥа иҿынтә иаауазҭгьы акәӡам, иаауан. Насгьы Иура Гәдис-иԥа еснагь дрыдҳәалан астудентцәа. Фениа Ҩӡԥҳа, абарҭ хҩык-ԥшьҩык иҟарҵоз усҟантәи аамҭа, иахьа министрра дук иазыҟамҵар ҟалап. Избанзар, абри дара рхьаагара иҳацыз, дара абри ҳҭоурых иахылҵыз арыцҳара ҳара иаҳныруа ҳрааӡеит. Исгәалашәоит, Џьазми Кәыџба ҳәа абри Ҭырқәтәылантә раԥхьаӡа Аԥсныҟа иааз нхара иоуп иара. Убри асалам шәҟәқәа ишьҭоу даналага, уи ныҳәак иаҩызан. Раԥхьаӡа Алина Ачба лҿы абри асалам шәҟәқәа еимырдо ианалага, иара зегьы ҳадресқәа илҭеит абри. Аԥсны шәҩык иреиҳан изирҩуаз иара, изиҩуаз. Исалам шәҟәқәа абри ҳаизаны ҳаицаԥхьон зегьы, ииҳәоз, игәы иҭаз, ибызшәа, абри, абра исалам шәҟәқәагьы абыржәы абра исымоуп дара, ҩба иаанхаз, егьысҟан иҭҳажьуеит абни арҳәан, усҟан уахь еизганы ирымоуп. Ус иҳәоит иара: шаҟа сбызшәала ирацәаны сыҩуа аҟара, сбызшәа абзиабара, иара аҳәара исыцаҩуеит. Ҳара ҳҭаацәа зегьы ԥсышәала ҳцәажәоит. Уи сгәала дууп. Аԥсныгьы ус иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит ҳәа абас иҩуан. Абри асалам шәҟәқәа инрымадангьы, исгәалашәоит, 1989 шықәса рзы Аҟәатәи афилармониаҿы Шьамтәылантә раԥхьаӡа Аԥсныҟа иааз Амир Кәыџбеи Зиуар Чычбеи рыгәҭа Аргәын Иура Гәдис-иԥа дыбжьагылан асцена данаақәла, уи азал аҿы иҟаз анапеинҟьабжьи, сара исызшәаҳәаӡом убри иацыз аԥхара, ажәлар азал иамкыз зегьы адәахьыҟа идәылҵны игыланы ирзыӡырҩуан. Ҽакала иаҳҳәозар, абри аибашьра аԥхьатәи ашықәсқәа ҳара ҳгәыблыра дуӡӡан. Иаар ҳҭахыҵәҟьан. Ианааилакгьы рбара ҳцон, иаҳбон, ҳарҭаауан, ачарақәа рзаҳәон. Исгәалашәоит, Аҳмаҭ Кәыџба, Дәрыԥшь ақыҭан Маска Кәыџба ажәлар дрыԥхьан ачара изырзиуит, уи ачара иеиԥш чара ԥшӡа абаҟаз, Зиуар Чычба, Чычба Котика Ҷандар ақыҭан изируит. Зиуар Чычба аԥсадгьыл ихы ақәиҵеит Гагра ахақәиҭраан, ахшара димаӡамызт. Уи ицааз Амир Кәыџба, уи дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара имоуп, абыржәы ааигәа иԥсҭазаара далҵит. Изхысҳәаауа, егьа мҟәымбара ирықәшәазаргьы, абарҭ зегьы рыдԥазаргьы, риааизаргьы, ажәлар ирыгәҭылакын дара, ажәлар рҿы аҳаҭыр рыман, ихцоз ирыманы ицон. Убраҟа аус иааирԥшыз Иура Аргәын даара ирацәаӡан. Иара асалам шәҟәқәа, абыржәы асалам шәҟәқәа ирацәаӡаны еизганы икьыԥхьым Руслан Гәажәба имоуп. Абыржәы аминистр, аԥсадгьыл ахь арҳәынҳәразы аминистр Дбар инапы ақәиҵеит убри рҭыжьразы. Уаҟа еидкылоу асалам шәҟәқәа урыԥхьар, убра ҳҭоурых зегьы акакала иаҳәоит. Аԥсуаа ражәаԥҟа иалоуп, ахаҵара амшын ируеит ҳәа. Уи ибзианы лабҿаба иааԥшит ҳаибашьра ианалага. Шьамтәылантәи, Иорданиантәи, Ҭырқәтәылантәи Аԥсны рыхьчарц азыҳәаны аҵеицәа гылеит. Издыруеит, иакымкәа-ҩбамкәа иааз ирыдҳәалоу аҭоурыхқәа шыжәдыруа, ҳара иаҳзымдыруа макьана. Убырҭгьы акык-ҩбак ҳарзааҭгыларц сҭахын. Иашаҵәҟьаны абри ахҭыс, абарҭ, аибашьра, аилахара, абри Гәдоуҭа ақалақь ушьапы узаламыргыло ажәлар ахьеизаз, убри аҭоурых, аибашьра аԥхьатәи амшқәа раан абарҭ иҟарҵаз ашьаҿа ҳашьцәа, уи абри зегьы архыџхыџит, аҩны итәаз абра инхоз аԥсуагьы дышьҭнахит. Рыгәаӷьра, Аԥсны рымбацызт, аӡбахә раҳахьан, аӡбахә ала ҳаԥсадгьыл ҳхьчоит ҳаиаз, уи адунеиаҿы зегьы иреиҳахеит. Хҭыск шәзеиҭасҳәар сҭахуп, аибашьра аԥхьатәи амшқәа раан акәын Цәышба Сергеи ҳәа адунеи, Аԥсны деицадыруан, абри аԥсуа-ақырҭуа еибарххарақәа зегьы далахәын. Аибашьра иалагаанӡа иҷкәын руаӡәк машәырла дҭахахьан. Аҩбатәи Цәышба Русҭам ҳәа дыҟан, аԥсуа гвардиа далан, Хәыхәыт Ганбеи иареи еицыҟан. Аибашьра ацара иаҿуп, раԥхьатәи иҭахаз, раԥхьатәи аԥсцәа рыдкылара иаҿуп. Ицан Сергеи Цәышба дааргеит Абӷархықәантә, иҷкәын Амрагыларатәи афронт аҿы дҭахеит, аха дышҭахаз иамҳәакәа, араион аҿы урҭахуп ҳәа дааргеит. Абри Гәдоуҭатәи акультуратә хан аԥхьа ажәлар еизаны игылоуп. Амашьына ааины абас иаагылеит, ашә анаадырт, абыржәы исгәалашәом идгыланы изҳәаз, Сергеи, уҽурӷәӷәароуп, уҷкәын заҵә дышьны дааргеит, илабашьа абас икуп. Ус иҳәеит, Анцәа иџьшьоуп, ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иааз ахракәымхаз, сыҷкәын иакәзаат уи, иҳәеит. Убри ала, убри аангылеит, Анцәа суҳәоит, Анцәа убарҭ еиқәырхарц ҳәа. Уи шәазхәыц, иҳәареи иҳәашьеи ишыҟалаз, сара аҩныҟа сцоит, шәсышьҭаланы шәаала, иҳәан. Убри еизкны Арушьбеи Смыргьы ажәеинраала Сергеи Цәышба иҷкәын изкны иҳәаз азгьы имоуп. Изхысҳәаауа, убарҭ рхаҵара, руаҩра зегь реиҳа, абра дара еибашьуаз зегь реиҳа сара Џьазмеи Кәыҿба ибзиаӡаны дыздыруан. Аибашьра цонаҵы, абри аԥхьатәи амшқәа рааны, иашоуп, Џьазмеи ихьԥшыз рацәаӡан. Аибашьраҿы абри иара иааирԥшыз ихаҵара, иҩызцәа, иара, дара абри абаржала рцара ахаангьы исхашҭӡом убарҭ иажәақәеи, ицәажәашьеи, ихнықәгашьеи. Ҿырԥштәык аазгар сҭахуп ахҭыс анышәҳәа, ҳара ишҳадҳкылоз убарҭ рҭахара. Баҳадыр Баӷба данԥсы, данҭаха, абри Лавренти Гәбаз ҳәа дыҟоуп, Гәдоуҭа Бзыԥ аредактор, иԥшәма дБаӷԥҳауп лара. Уаҳәшьа ҳәа дылҵәыуон, ашәы лшәын шықәсык инеиҳаны. Анышә дахамадазгьы, усҟангьы, иацгьы, иахьагьы абри имш ироума, аныҳәқәа аиааира амш аума, еснагь уа дыҟоуп. Убри иуанаҳәо даараӡа ирацәоуп, иара абри иахьатәи, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа иахәарԥшны ҳахәаԥшуазар. Кәаӡба Ведаҭ данҭаха, иара ателехәаԥшраҿы кадрқәа шәымоуп, Кәаӡаа зегьы ашәыра шәҵаны игылан. Убарҭ рцәажәареи, рнапы иқәҵаны рныҟәгареи рызегьы, абри иара Кәаӡба цәгьала дуаҩы ӷәӷәан ицәажәара. Уажәы ара Гәдоуҭа, ара ҳаауп, ара ҳаанхоит, ахаҭагьы агьҳәаӡам. Абзиоуп, Тҟәарчал, Очамчыра иаауп ҳашәшәа, афатә рымаӡам, апатрон абџьар рымаӡам. Урҭ иаҳхәыцны, ибзианы ҳаҽеибыҭаны ҳаибашьыроуп, адисциплина иаҳҵароуп, акоманда ииҳәаз ихаҳҵароуп. Ҳаԥсны, ҳаԥсуаны иаҳдырргьы ииҳәаз иаҳҵароуп, акәымзар ари еибашьыроуп, ҳаԥсуеит, ҳаанхоит, уи исҳәоит. Ибзианы ҳаибадырӡомызт, аха абри еибашьрааны иқәгыларақәа, иара анышәынҭрақәа абарҭ хахь иахьыҟарҵоз, абри раԥхьа иалхыз ҭыԥын, Гәдоуҭа ҭыԥ ԥшьа ҳәа иахашьҭоу убраҟа. Исҳәар исҭаху, абри аибашьра цонаҵома, абри уажәы анышәынҭрақәа ҿыцны иҟаҵоуп азы ус, акгьы аҭахӡам, абри аибашьра ашьҭахь убра рнышә нап аныҟала, аибашьра ианалага аҽны уи ушәыр акәын, абри иурыцқьар акәын, ус иҟан. Уажәы Аглафонаа рыцхыраарала анышәынҭрақәа цәгьала ибзианы иҟаҵоуп уа. Амузеи аусзуҩцәа зегьы ҳцаны иаҳрыцқьон, иаҳшәон, зегьы ҟаҳҵон. Убри аамҭазы дара абри ааигәа-сигәа инхоз зегьы, абарҭ ранацәа, рабацәа аӡәгьы абра иҟаӡам ҳәа еизон. Ҽакала иаҳҳәозар, иҭрагьацшьхоит. Абри аамҭа хәыҷык инаскьа, абри амҳаџьырра шыҟаз шҳхашҭуа еиԥш, абри ахьаагьы ҳарҭ маҷ-маҷ амали абри ақьаф уара еиҳа ҳазааигәахо ҳалагеит. Ҳара убарҭ ҳагәалашәонаҵы иҭахаз, убарҭ ҳреихәархонаҵы, ус абри аӡәы игәаԥхап ҳәа акәымкәа, гәыла-ԥсыла убас ҳаныҟала, Аԥсны убасҟаноуп ианыҟало. Аԥсуаа ражәа иалоуп, акы згым аԥсы иоуп ҳәа. Зны-зынла иҟалоит аҽыԥныҳәа анеибаҳҳәо. Аха уи ҳамҩа мырхиозар ҟалап, ҳԥеиԥш иаԥырхагоуп, ус еиԥш. Издыруеит, нас, иакымкәа-ҩбамкәа аҭагылазаашьақәа ҟалахьеит ҳҭоурых аҿы. Абри ухы-угәаҿы иааины, нас, абри ажәак аҳәара ануцәуадаҩхогьы. Абри зегьы изхысҳәаауа, нас, шьҭа ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит, исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Исҭахын уаҵәтәи амш ҳазхьаԥшырц, избанзар, уаҵәтәи амш иацу ашәарҭара иахьа иаҳныруазароуп. Убри ҳныруанаҵы ҳахдыррагьы иҿыханы аус ауеит ԥхьаҟа. Иҟалозар лкаақәак. Убрахь сҩысаанӡа, абра ҿырԥштәык аазгар сҭахуп. Ишәгәалашәозар, абри апроспект аҿы Џьазми Кәыџьба иашьа Наџьмигьы, абарҭ ицҭахақәазгьы рус атәы сҳәар сҭахуп. Абри дҭахаразы хымшҟа шагыз Аҟәа ақалақь аҿы ҳаҟан, иара иҿы ҳкыдгылеит. Ахаан исхашҭуам, инапқәа абас исирбан, абас абни инапала иҵхны иҟаиҵаз инапқәа зегьы иҟәшьшьаны иҟан. Абри убасҟак аџьабаа баны иҟаиҵаз ҳара иара дахыҳбааит. Убри ауп зегь, амал ауп зегь зыхҟьа. Иара данаҳшьоз, ицҳшьит абраҟа, Ҭырқәтәылантә иԥшоз, абрахь ҳаауеит ҳәа иԥшоз зегьы раара. Иҳагәалаҳаршәап, иара данаҳшьа ашьҭахь шаҟаҩы ықәҵны ицаз иара иашьҭахь. Уи акы, уи ҩба, абри ҳақь ду ҳаҵоуп ҳара, избанзар, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәны, Аԥсны ашьапы ақәгылараҿы изылшоз зегьы ҟазҵаз ауаа аӡәаӡәала абас ҳрызныҟәонаҵы, ҳара ԥеиԥш ҳауӡом. Аха сара исҳәар сҭахӡам убри аангьы, аԥсуаа зегь ҳаиԥшуп ҳәа. Абри ҿырԥштәык аазгар сҭахуп. Хәышықәса раԥхьа Аԥсныҟа дхынҳәит Шьамтәылантә Леиба Сулаҳ ҳәа ԥшьҩык аԥацәа иманы. Абраҟа дынхаразы, абраҟа, ииашоуп, ауадаҩрақәа ирацәаӡаны иацын убри инхара. Ара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иоума, аминистр иоума аҳәынҭқарратә, рхалагьы рылшаӡом. Ҳара ажәлар иаҳҭаххароуп абри зегьы иара дынхаразы. Абри аамҭазы иара иашьцәа леиаа зегьы идгылеит. Уамашәа иубаша аҿар ыҟоуп убра. Зны игәы каҳан ишьҭырхит, ҽазны ҽакала идгылеит, аҩныҟа дыргеит, адгьыл леиаа ахьыҟаз ирҭеит. Аҳәынҭқаррахь аминистрра ахә ашәоит иара дзыҩноу аҩны. Уажә иаарласны аҩны дзыҩнало ашҟа дыҩсран дыҟоуп, уигьы ахә шәаны иҟоуп. Ҽакала иаҳҳәозар, иҟоуп ажәлар рҿы узықәгәыӷша, аха иҟоуп зны-зынла угәы казыжьуа. Абыржә иаҳҳәап, џьык рбак џьарантә даар. Ирҳәоит дара, џьыкра рацәаны ихнагеит ҳәа, аха џьаргьы цәгьа узы иҟаӡам рҳәоит. Алаҳәарақәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа аҟаҵара, абри ажәлантәқәа ыҟоуп, абра шәеиҳәа. Дара акгьы рҭахӡам. Амал дара ашьҭам, акы рыԥсадгьылоуп ирҭаху. Убри ҳара еилаҳкаароуп. Дара ихынҳәызгьы ацәажәарақәа ыҟоуп, иахьа иаҳҳәап, иаан ауадақәа раҳҭоит ҳәа. Ауадақәа аҳәынҭқарра ианаҭазар, дара рлагала аҳәынҭқарраҿы иҟарҵоит. Ара бизнесменцәа рацәоуп. Иара иҟоуп Аԥсны иацхраауа рацәаны Ҭырқәтәылантә, Шьамтәылантә ихынҳәыз. Аха ҳара ҳашԥаҟоу, абарҭ рыхьӡ аацәырганы иуҳәар, уаҵәы ҳрықәлоит, усуми? Абарҭ закәанла иаҳзыхьчаӡом. Аха абри аамҭазы абри азакәан аус амукәа иӷәӷәаны, ҭахызар аминистр, ҭахызар са сыҷкәын иакәзар днаганы дҭаркроуп. Ибароуп, нахьхьи дахьыҟоу иҳәынҭқарра ӷәӷәоуп, аҳәынҭқар азакәан шыҟоу рдыруеит, убри иацәшәароуп. Аха ҳарҭ ҽакала ҳҟалеит, ҳанкылара уадаҩхазар ҟалап. Иахьа шәахәаԥш, ҳашшоит, ани ҳамам, ари ҳамам ҳәа ҩба-хԥа машьына, саҭамыз ихысҳәо, аӷьычра, аҳәынҭқарра ацәӷьычра, аҳәынҭқарра аԥарақәа, уи зегьы иҟамлароуп Аԥсны. Умӷьычкәа, ҳазегь напеикәыршала аус аҳаур, ҳа ҳхалагьы ҳхәы ныҟәаҳгоит. Иахьа аҭагылазаашьа даара ишәарҭоуп. Ишәарҭоуп, избанзар, милаҭла зегь реиҳа ҳмаҷуп ҳара, ицәыргаӡам, аха ҳмаҷуп. Уаҵәы ҳшыҟало аӡәгьы издырӡом. Убри аҟынтә иаауа зегьы ҳнапы рыларԥсны икны, дара рааигәара ҳаҟазароуп. Ма хәҷыкоуп иҳагу. Абри иарбан аҭоурых шәахәаԥш, аҳәынҭқарра шьақәзыргыла ҳаргыларазы маҷк-маҷк шҳагу, ҳара-ҳара ҳаибакны иҭрагь ҳҳәынҭқарра, аха убас иҟамларазы ҳара ҳаибаҭахзар, ҳаизыӡырҩны ҳҳәынҭқарра наҟтәи ҳԥеиԥш аиқәырхаразы иацҳҵароуп. Ҳара аҳәынҭқарра иаҳнаҭои ҳәа ҳамхәыцроуп. Иахьа иаҳнаҭои ҳәа ихәыцуа ҳрацәахеит. Раԥхьа ҳара ҳхәыцроуп иалаҳҵари ҳәа. Иара акы алаҳҵароуп, акы алаҳамҵакәа иара акгьы ҳазнаҭаӡом. Убри аҟынтә ианҳазегьы иара иалаҳҵо ҳалагар, Иаргьы аҽеиҵнахуеит, аҽеирҭбаауеит, ҳаулафахәқәагьы зегьы зҳауеит, аха ҳазегь ҳацәӷьычуа ҳалагар, уи иҽеиу акгьы хьаҳкылнагаӡом. Хахьынтә аӡә дааины дылҳақәыӷәӷәон, ҳбызшәагьы икәадоуп, иҵысоит иахьа ҳбызшәа, иахьа ҳбызшәа шԥаҟоу? Сара исҳәарц сҭахуп, нахьхьынтә иаауа ҳҳәоит Ҭырқәтәыла, иахьхьынтә 150 шықәса шҵуагьы рбызшәа еиқәырханы, рыԥсы илаҳәаны иааргеит. Ҳара шәбызшәала шәцәажәа рҳәеит, аԥсуа школқәа ҳзаадыртит. Иахьа ирҳәааит ачынуаа рхәыҷқәа аԥсуа школ шаҟаҩ иалгаз. Избан ҳара ҳхаҭала ҳшаламго, избан ателехәаԥшрала изҭаҳмырбо аԥсуаа чынуаа рхәыҷқәа урыс школ ашҟа иргозар, аԥсшәа изымдыруазар, нас алимит иаҳҭозар, убас иҟамлароуп. Анхаҩы ибароуп ачынуаҩ аԥсшәа, ибызшәа пату шақәиҵо, абызшәа маҵура сырҭоит ҳәа имҵароуп. Иахьа ирацәоуп амаҵура соуеит ҳәа акабинетқәа ирнымҵӡакәа абызшәа зҵо, уи ахаангьы уныҟәнагаӡом, иара уныҟәнагаӡом аҳақ, избанзар, уара ухәыҷқәа идмырҵаӡыкәа, уара аҳәынҭқарра ныҟәызгоит ҳәа унеир, убри ҟамлароуп. Убри аныҟала зегьы, абызшәа аныҟамла, ҳҳәынҭқаррагьы ҟалаӡом. Нас изҭаҳархеи абасҟак? Ҳаҽраҳҭар акәын ақырҭцәа. Уи сара схәыцроуп. Аӡәгьы имазаӡом, ицгьы ус иҟан, иахьагьы ус иҟоуп. Убри аҟынтә ҳазегь ҳаидгыланы, аӡәи-аӡәи аҳәынҵәа еиқәҭәоу акәымкәа, ԥсуаҵас, аамсҭашәала ҳалеидтәалан абри зӡбо зегьы, адәахьыҟа абри иаҭахым ацәажәарақәа рылымҵакәа, аԥсуаа жәытәан ишԥаҟаз, ирымҳәоз уадак аҿы ирӡбон, аӡәгьы имаҳаратәы. Убра инеинаалалак акәын ажәлар инрыларҵоз, избанзар, аԥсуаа ишԥарҳәо, ухала ԥышә инрылуҵар зегьы асуеит, убас иҟамлароуп. Сара исҭахуп сыжәлар жәыкны, напыкны еикәыршаны зегь ҟаларц, аԥсуа бызшәа шьақәхарц, ҳҳәынҭқарра ӷәӷәахарц. Убриоуп. Иҭабуп, иду. Иҭабуп, шәаргьы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ахатәи ҳаиҿцәажәаразы. Ари аӡәык, ҩыџьак иадамхаргьы рхәыцыр, уигьы иааироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп. Иҭабуп, идуӡӡан. Иҭабуп, абзиара шәымаз. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.